عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من Auto Plus. المرة هذه باش تكون spéciale، مش كان ليكم انتم بركة، لي انا زاده. احنا في سويسرا قدام Rebellion اللي عديناهم مرة في حلقة من الحلقات، اما المرة هذه استدعوني مش باش نشوفوا ال showroom، اما باش نشوفوا كرهبة spéciale ما نعرف شنو، باش نعملوها test drive surprise اليوم et je suis tellement excitée. تبعونا نمشيو sommaire. في حلقة اليوم تتفرجوا في le conseil Midas. في ال news تعرفوا جديد BMW في صالون شانغاي 2019 و le concept car نتاع كيا في صالون نيويورك. L'essai moto تكتشفوا فيه la Kawasaki Z1000R 2018 اللي باش يجربها محمد ساسي. و le test drive الجمعة هذه مع خولة سليماني اللي تجيب معاها Bentley Continental GT Super Sport. مرحبا بكم، هذه Auto Plus. Ça fait toujours un plaisir de te revoir, Paolo. Mais de même, merci beaucoup. Et en plus, je suis super excitée depuis que j'ai reçu le coup de téléphone et j'attends, c'est quoi comme voiture? Alors écoute, j'espère que j'ai fait une bonne surprise. Et j'ai vu que la dernière fois quand t'es venu, t'avais flashé sur une voiture. J'ai vu ton regard insistant sur un véhicule. Ouais. Et j'espère que j'ai fait une bonne surprise et que j'ai trouvé le bon véhicule. Mais c'est la Continental Super Sport Bentley. Elle est magnifique. Et t'avais raison parce que la dernière fois, j'ai flashé vraiment. Bah écoute, je suis super content. Et en fait, voilà les clés, je voulais te les remettre. Comme quoi, tu peux faire un test drive. Elle est à moi alors. Profite, éclate-toi. Et on se voit tout à l'heure. À toutes. Et merci, merci beaucoup. C'est parti. يا تبعوني. Que j'ai adoré في الكرهبة هذه sincèrement ملي شفتها المرة اللي فاتت اللي هي elle a gardé l'aspect extérieur نتاع بنتلي، اما ولات اكثر sport واكثر agressive. D'ailleurs نلاحظوا اللي ما عادش فما du chrome اللي هو mon goût un peu هكا كلاسيك وفيو، ولا du noir un peu partout هوني داير ب les phares في ال calandre noir من اللوطه زاده في les rétroviseurs على جنب. من هوني نلقاو زاده على جنب. الكربون. في الباب. حاجة اخرى زاده، les jantes، vu اللي هي super sport، donc تبدلوا ولاو des jantes كبار 21 pouces اللي هما avec des freins زاده en céramique، باش quand on freine معناتها يولي le freinage beaucoup plus souple واحسن برشا، على خاطر sportive على الاخر الكرهبه، 710 chevaux، donc il nous faut des freins en céramique مش en acier كيما كانوا قبل. تشوفوا الموتور مع بعضنا. j'ai pas l'habitude باش نحل الموتور نتاع الكرهبه، ما هذه vraiment j'ai envie باش نوريكم اللي فيه carbone، monogramme تاع بنتلي في الوسط و super sport محطوطة على جنب. généralement ديما يحطوا B، ما في هذه monogramme تاع super sport. هوني نلقاو B partout، بنتلي بنتلي. c'est un moteur 710 chevaux، 6 لتر، W12. نمشيو نشوفوا من تالي. من تالي زاده نخزروا les pots كبار على الاخر qui montrent l'agressivité نتاع الكرهبه. On a gardé quand même l'aspect نتاع Bentley un peu carré, le monogramme B زاده هوني، les feux الكبار نتاع Bentley. Donc نشوفوا لداخل شنو فما. L'intérieur، il est magnifique كيما l'extérieur. En fait، برشا حاجات بدلوا في بنتلي اللي كانوا plus ou moins ما يعجبونيش plutôt parce qu'ils sont classiques ou un peu vieillots. توا كل شيء تبدل، ولا très jeune ولا sportif. Déjà commençons par la planche du bord اللي كانت قبل ديما en bois، معروفة برشا في بنتلي، ولات هوني en cuir، déjà double couleur qui rappelle la couleur نتاع les sièges. Les sièges en cuir، trois couleurs، فما البيج، فما le gris ou le noir، surpiqué en forme de losange. ما عادش راهو زاد le monogramme B معروف على الاخر نتاع بنتلي، حطوا في بلاصتها super sport، خاطر هي édition en fait limitée. Vu اللي الكرهبه 710 chevaux، ils ont décidé de sortir 710 exemplaires dans le monde. D'ailleurs احنا عندنا exemplaire، donc يقعدوا 709 exemplaires dans le monde. Le levier de vitesse قعد هو بيدو، le pommeau de vitesse كيما بنتلي Continental GT. هوني نلقاو le bouton start and stop. Les sièges sont climatisés et chauffés، donc نجمو نبدلوهم في الصيف ولا الشتاء. هوني عندنا réglage suspension نجمو نتحكموا فيه، وفازة très sympathique اللي هي هذه، les étuis، les lunettes بال signature نتاع بنتلي اللي نجمو نحطوهم هوني qui font partie déjà من الكرهبه، والا كي نحيوهم يولي عندنا porte-gobelet. نلاحظوا la finition كيفاش un peu partout، les deux couleurs beige noir qui se marient super bien، c'est magnifique. كيف كيف عندنا du chrome زاده في البيبان، عندنا le cuir surpiqué زاده encore في البيبان، donc finition top. Les produits اللي حطوها sont vraiment luxueux، وهذا مش غريب على une marque luxueuse كيما بنتلي. Derrière، on trouve deux places. أما هي réellement c'est pas une voiture pour quatre. Elle est nommée voiture quatre places. أما réellement ils sont tout petits. و généralement كرهب كيما هكا elles sont pas faites باش يقعدوا فيهم اربعة ولا خمسة من الناس. C'est généralement des voitures speed باش pour deux personnes ولا pour une personne، pour se faire plaisir. Donc ما قعد لنا كي نعملوا دوره في الكيس ونجربوا motorisation de 710 chevaux، W12، 6 لتر. قبل ما نكمل l'expérience unique نتاعي مع البنتلي Continental super sport، نمشيو لل news ونرجعو. نبداو ال news نتاعنا الجمعة هذه من شنغهاي و le salon automobile 2019 نتاعها، وين BMW جلبت الانتباه العام هذا وقدمت la version allongée de sa nouvelle série 3، version 325 Li اللي الطول نتاعها زاد 11 سنتي. l'empattement revendiqué ولا اكثر شوية من 2 متر و96، وهذا اللي يخلي les passages arrière يتمتعوا باكثر من 4.3 سنتي pour l'espace aux jambes. كرهبة أوسع وأكبر من داخل، وين l'encombrement total يولي 4 متر و83، حاجة ممتازة كي نحكيو على une série 3. La marque allemande عاودت خدمت les appuie-têtes اللي من تالي وعملت nouvel accoudoir central اللي نجم يتطوى ما بين les sièges arrière. من غير ما ننساو le nouveau toit en verre panoramique ou encore la climatisation automatique à 3 zones. تحت ال capot، la BMW 325 Li فيها une motorisation 4 cylindres 2 litres turbo بقوة 184 زيل. Le bloc moteur est associé à une transmission automatique à 8 rapports. كرهبة حاضرة بالباهي باش تنافس Audi A4، Jaguar XE ولا حتى Mercedes Classe C. وكيما génération اللي قبلها، l'assemblage باش يصير في الصين. من شنغهاي نتعداو لصالون نيويورك 2019، وين كيا قدمت le concept car HabaNiro، un SUV électrique futuriste فيه conduite entièrement autonome في 5 niveaux. SUV طوله 4 متر و43 وعرضه متر 96، فيه des pneus de 20 pouces. نلقاو la calandre en nez de tigre، وفي نفس الوقت نحسو اللي la partie avant تشبه لل museau de requin. L'allure est dynamique avec des roues repoussées aux quatre coins، مع un capot horizontal و des flancs creusés، des boucliers massifs، ومن قدام نلقاو les feux مربوطين ب un liseré lumineux يتعدى تحت les protections de carrosserie. من داخل، كيا تقدم ال concept هذا comme une voiture électrique à tout faire، كيما en ville والا en tout-terrain. اللون الاحمر هو اللي مسيطر من داخل. كرهبة تهز اربعة من الناس، و le pare-brise يصلح في نفس الوقت comme un affichage tête-haute، والتحكم فيه يصير par un pavé tactile acrylique. HabaNiro فيها une intelligence artificielle RIDE مازالت en phase de développement عند كيا، اللي يخليها تراقب حتى le regard du conducteur، و en mode autonome ال volant يتخبى. كرهبة فيها deux moteurs électriques، مازلنا ما نعرفوش القوة نتاعهم، اما l'autonomie توصل ل 500 كيلومتر. Le concept هذا مش باش نشوفوه في الكياس، اما باش ياخذوا منه اكثر من حاجة نجمو نلقاوها sur un modèle de série عند ال marque. نكملوا news بجديد les consoles، وين Milestone تعاود l'expérience MotoGP اللي نجحت في اكثر من مرة قبل على غرار نسخه 2018، اما جديد جاب معاه تحسينات كبيرة في اكثر من نقطه. Le contenu solo sera plus riche مع des challenges historiques اللي دخلوا des pilotes de légende في وسط des courses مشهورين. Le mode هذا نلقاو فيه 50 pilotes et 35 motos officielles، مع trois nouveaux circuits اللي صاروا فيهم اكثر les courses اللي تعرفوا في التاريخ، كيما la saison GP 2014 والا le GP du monde 2003. Les pilotes الكل عندهم une personnalité خاصة بهم، مع un éditeur graphique نتاع les casques، les tenues وغيرهم. Catégorie جديدة تدخل العام هذا ب la Coupe du monde FIM NL Moto électrique. اللي قاعدين تشوفوا فيه هو ال trailer officiel نتاع MotoGP 19 اللي باش تخرج على les consoles الكل وعلى PC نهار 6 جوان 2019. كرهبتنا كما قلت لكم قبيله، موتورها 710 chevaux، W12، 6 لتر، تعمل من 0 ل 100 في 3 secondes virgule 5 اكاهو. بنتلي المرة هذه لعبت على ال secteur d'exclusivité، raffinement وال luxe، اما ال performance ديما موجوده. التوربو تبدلوا ولاو اكبر، عندنا boîte ZF à huit rapports. Les sensations الحقيقة ديما موجودين، surtout اللي les rapports ولاو brutaux اكثر باش نزيدو نحسو بال sportivité اللي في الكرهبة. Transmission souple et féroce، transmission intégrale تعاون برشا و surtout rassurant كيف نجمو نعملو على 4 motrices في نهار شتاء كيما اليوم والكياسات الكل مبلولين، وبالاخص انها توزن اكثر من 5 tonnes virgule 2. في les virages كرهبتنا stable بالقدا، impeccable. Franchement نحسو un grand plaisir كيف نسوقوها. Sincèrement، pour moi c'est une expérience ما تتنساش. Merci Rebellion Motors. دورتنا في وسط هال paysage suisse الحلو ياسر مازالت ما وفاتش، اما قبل هذا نمشيو نشوفوا محمد ساسي اش حضرنا في l'essai moto الجمعة هذه ونرجع. عسلامة ومرحبا بكم في l'essai moto نتاع اليوم. اليوم باش نقدموا لكم la Kawasaki Z1000R 2018. الموتور هذه ماهيش كيما الموديل 2014، بدلوا في ال design نتاعها وبدلوا في ال suspension وخدموا برشا على ال freinage. كيما تشوفوا عملوا les étriers de frein Brembo، خلاو نفس l'optique القدامي bi-xénon. Les coloris نتاع الموتور تبدلوا ولاو فيهم موديل جديد، و même ال suspension التيلانيه un mono-amortisseur Öhlins. شوفوا في الموتور هذيا. عملوا des options نجم تاخذهم اللي هما un échappement Exil, des protections top block et des protections carter, même un sabot en carbone نجموا نركبوه فيها وتولي الموتور مزيانه على الاخر. نجموا نقولوا اللي كوازاكي خلت نفس ال design في ال réservoir بتاعها، بدلت زاده في ال compteur اللي ولا فيه un indicateur de vitesse engagée، وخلاو حتى ال consommation moyenne نجم تخرج لك في ال compteur. نشوفوا les disques de frein ولاو قدامين 310 ملم والتيلانين ولاو 250 ملم. كوازاكي خدمت برشا على ال freinage نتاعها vu كان عندها défaut قديم في الموديل القديم، donc توا حسنوا في ال freinage و l'ABS ولا يخدم خير من قبل. هكا ما نجم نقول لكم كان تفرجوا معنا في l'essai نتاع اليوم وتبعونا. اليوم باش نقدموا لكم la Kawasaki Z1000 R 2018. الموديل هذا خرج اخر 2017 باش يحسن في الموديل اللي خرج عام 2014. La Z1000R directement reconnaissable par ses coloris très exclusifs, noir et jaune. La Z1000R est équipée de divers composants de haute qualité, كيما نلقاو disque de frein flottant Brembo 310 mm avec des fentes latérales pour une distribution de chaleur optimale. Des étriers de frein Brembo M50 avec des câbles en acier inoxydable, كيما نلقاوها في الكawasaki H2R. Amortisseur arrière Öhlins avec une tension de suspension réglable et un logo de Z sur la selle. Indicateur de vitesse. La position de conduite نتاعها impeccable. Les commodos sont pratiques. الموتور هذه الحاجة اللي ما لقيناهاش فيها هي les assistances électroniques كيما traction control et les modes. Les concurrents de la Z1000R, c'est la S1000R, la KTM 1290R et la Yamaha MT10. الموتور اللي فيها 4 cylindres en ligne, 4 soupapes par cylindre, 1043 cm3 et avec 142 chevaux. Cadre نتاعها en aluminium, فيها un réservoir de 17 litres, hauteur de selle 815 mm, poids en ordre de marche 221 kg, boîte de 6 rapports, suspension arrière Öhlins, freinage Brembo M50. هكا كملنا l'essai مع Z1000 R 2018. اليوم جربناها في الكيزات، l'accélération كانت باهيه، ال freinage presque parfait مادام بدلوا les étriers Brembo، ال suspension زاد كيف كيف Öhlins طايره على الاخر. donc هكا اليوم ما نجمو نقولوا كان moteur très performante ومنصوح بها. تفرجوا معنا الحلقة القادمة، bye bye. هكا حلقتنا اليوم وفات و l'essai نتاعنا زاد وفات، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا. انا sincèrement je me suis régalée، expérience unique في ال Bentley Continental Super Sport. موعدنا نهار الاحد مع 8:30 على قناة الحوار التونسي. Extérieur Bentley Continental Super Sport première. هكا. Parce que نلقاو زاده اسمع خلينا نعاودها فيسع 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 من غير ما تقص. وخليو حتى ال consommation moyenne نجم تخرج لك في ال compteur. Mono, Öhlins, avec une esthétique. De coloris différentes. عملوا.